你呢？我没上。大家好，欢迎来到生活说主语。生活说主语要带大家学习生活中常听到、常用到的句子，用主语要怎么说？大家每天出门的时候都是搭什么车呢？交通工具的主语要怎么说？今天老师就要教大家跟交通工具有关的生活句子。先听老师念。Maksudun mun iti Dun latasak likely 有听懂吗？要问别人搭什么车，你可以这样问 Maksudun mun iti Maksudun mun iti Ma 什么su 你搭我们说 dun lata 这里 dun an 后缀 an 是处所焦点 mun iti 到这里 Maksudun mun iti 你搭什么来的？或是直接问对方怎么来的 Makwa asu mun iti Makwa asu mun iti 再来加上一个地点 Makwa asu munhan pas nanabaan Makwa asu munhan pas nanabaan 你怎么去学校？ munhan 是去的意思。知道怎么问了，那回答我搭公车来的要怎么说？ Dun latasak likely Dun latasak likely 我搭公车来的。 Dun lata 是搭 likely 是车子。来试试看搭火车怎么说？火车是 gisha 我搭火车来的。 Dun latasak gisha Dun latasak gisha 高铁呢？高铁是跑得比较快的火车，我们说 madalis kang tu gisha Dun latasak madalis kang tu gisha Dun latasak madalis kang tu gisha 我搭高铁来的。再加上一个地点 Dunhan sak basu munhan pas nanabaan Dunhan sak basu munhan pas nanabaan 我搭公车去学校。 Dunhan sak gisha munhan pas nanabaan Dunhan sak gisha munhan pas nanabaan 我搭火车去学校。我们再来复习一次刚刚学的句子吧。 Maksudun mun iti Dun latasak likely Makwa asu mun iti Dun latasak madalis kang tu gisha Makwa asu munhan pas nanabaan Dunhan sak gisha munhan pas nanabaan 大家学会了吗？生活说主语就是这么简单。要学更多的句子，就到主语一乐园的生活例句篇学习吧。我们下次再见。